Vamos a ver cómo reparamos esto, que ayer se paraba, moví el cable que llega a la puesta en marcha para ver si era tema de un contacto o algo, y me quedé con el tornillo del cable, el tornillo del solenoide y hasta un cacho del solenoide en el tornillo. Así que a ver cómo reparamos esto. Vamos a sacar la puesta en marcha y a ver qué nos encontramos, a ver cómo podemos salir del paso. De momento, hasta ver cuando compramos, si podemos comprar una de desguace o qué es lo que hay que hacer. Vamos a desmontarlo y a mirar. Ahí tenemos la puesta en marcha. Son 3 tornillos, vamos a quitarlo, sacarla afuera, porque igual se ha roto porque la puesta en marcha está mal también. Vamos a ver. Bueno, primero vamos a quitar primero las conexiones de la batería para poder trabajar con seguridad. Pues ya está fuera. Vamos a ver lo que nos encontramos. Esto está partido, que me lo he cargado yo cuando tiré del cable. Y no sé, porque como lo intenté arrancar, no sé cómo está la puesta en marcha por dentro, y a consecuencia de que esto se ha calentado y se ha partido. Así que vamos a desmontarlo a ver qué encontramos. A ver si hay suerte. Nada, no hace falta poner la cinta en las escobillas. Coges y le pones las escobillas en su posición, presionas los muelles y entran en las guías. Eso no hace falta. Bueno, de momento va todo montado. Le he lijado un poco las escobillas y he limpiado un poquitín los temas eléctricos y demás. Parece que funciona todo, el bendis, todo funciona, pero le noto con poca fuerza. O sea que no sé si tendré que cambiar la puesta en marcha. Pero bueno, de momento, a ver cómo coloco este tornillo en su sitio, a ver de qué manera lo sujetamos provisionalmente para salir del paso, volverlo a colocar y mirar a ver si funciona para salir de donde estamos. Y luego ya habrá que comprar otra puesta en marcha si es que en verdad es lo que la noto yo, que la noto un poco floja. Aunque creo que la primera avería, por lo que empezó todo el tema cuando me cargué yo esto, era que el cable de masa al motor estaba flojo, porque el tornillo que sujeta ese cable al motor estaba flojo, y yo creo que de ahí venía todo el acontecimiento. Voy a ver si lo monto y he conseguido salir del paso. Como siempre, unas bridas, superglue y cinta americana. Vamos a ver si conseguimos montarlo, que aguante, salgamos de aquí y a otra cosa mariposa. Lo he montado todo en la furgo, pero parece ser que ese tornillo gordo no le pasa corriente al otro tornillo gordo. Así que tengo que desmontar el solenoide para ver por qué no pasa corriente de uno a otro. Lo demás funciona todo. Se dispara el bendis y tiene fuerza la puesta en marcha, tiene fuerza para mover el motor. Pero esos dos, si no les conecto yo a mano, no pasa la corriente de uno a otro. Vamos a ver qué hacemos ahí. Bueno, lo he conseguido sacar. Hay un cable partido y el solenoide está tostado. Voy a soldarlo, volverlo a montar y a ver si consigo salir del paso, pero eso está churruscado. O sea, este solenoide hay que pedir otro. Este no es caro. 17 o 20 euros así lo encontraré. Pero de momento voy a ver si consigo soldar ese cable y a ver si consigo que esto ande.
lo he vuelto a abrir, lo he vuelto a montar, lo he soldado, lo he puesto y parece que funciona. Pensé que no iba a funcionar porque fuera no funcionaba, pero cuando lo he colocado en el motor para llevarlo ahí puesto y arrancarlo a empujón o como sea, o conectando directamente, le doy al contacto y funciona. O sea que no lo toco. Ahí se queda hasta que cambie el bendis, que hay que comprarle. Pues esto es lo que hay. Cinta americana, Superglue, híbridas. Con esto hemos salido del atolladero. Y ahora un solenoide me cuesta 30 euros en eBay y una puesta en marcha me cuesta 40 en un desguace. Así que me da que se queda puesto hasta que vuelva a fallar. Cuando vuelva a fallar habrá que repararlo ya y cambiarlo o comprar una una recuperada que no sé dónde la podré encontrar. Así que eso es todo.